Itilaksid nga ibilang paylaing Tiluwag City Police Station at generally peaceful ti panakarambak ti Pamulinawen Festival 2026. Agtultuloy ti panangantisipar da nga adda ti manggundaway kaday ti apanawen tapnon maubra iti saan na nasayaat. Imununan nga pasigurado ti officer in charge ana iget da sipsiputan digitoy. Ti kaudyan, may nga umilit nagbali na biktima ti snatcher ti St. William's Cathedral. Insigida met ang niresponde anday to'y ti kapulisan. In fact, ang dating itay natiliw nga snatcher nga gaputi sa baling nga probinsya, gapumot lang iti nakadeploy nga pupulis tayo, alisto di pa nakagresponde, nakadeto yung insidente. Napasublimit laing ti biktima ti ramit na ang nagandat ang masipdot. Saan na napinilaan ti kaso ti babaya sospek arason na saanen ang nagtalinaed dayto iti pagbaludan. Ti sospek ti adda pay kadwa na menor de edad, ken rumrumwar ang naggapuda pa iti kabangiba nga probinsya. Dito grupo dito so ongoing pa lang TI na dito nga suspect ta makita tayo pa di kakadwada nga nakawaras tatat ito kaya balag ko kanya da ammo dito tropa isudan kasi kanayon da nga matiliwan dito then sip-siputan ti kapulisan dito activities dan kasi pasigurado tayo nga matiliw adagos. Kuna ti pulisya adak kala katinulungan da digiti force multiplier ken intelligence assets nga agsipot kadigiti addaan ti dakes agandat. Inkarida nga agtultuloy da nakaalerto kang runaan na nita a fiesta. Idawdawat damit ti panagikaykaysa digiti umili. Makatulong da babaen ti panagan-annad da. Gapumit na narway digiti umay makipagragrag sa kiti syudad. Daddu makadakwada ti aggapupay tinadumadu mga iliken probinsya, manamna mga agtalineed adaladal ti lugan digiti kalsada. Apela ti pulisya kalig ti motorista iti panangipang pangruna da kumay iti kinatalged da. Damot lang kanya tayo ti panagan nat iti bagbagi tayo. Paglalalo ka dito iti vehicular traffic incident sapay kumata ang kayo pa naginom tinasobratan sa kayo ag-drive ket may bilang kayo manan nga titan no ka ti PNP. Isong hang kayo nga ginom nga drive ken kastamot ten kadagitay adda iti ikigamal na nga valuable show idulin nyo na lang kitain nyo tabagyo ket baka mabiktima da kayo dagitoy. Anyway, naka-deploy abot kapulisan tayo nga alisto nga rumesponde no kasta nga in insidente. Mark Magdirila, Balitang Solid North.